El aspirador Kärcher WD-5 es una herramienta poderosa que puede manejar tanto suciedad fina como gruesa, con su potencia de 1100 vatios. Gracias a su filtro de cartucho de una sola pieza, no es necesario cambiar de filtro al pasar de aspirar suciedad seca a húmeda. Con un depósito de plástico de 25 litros y una manguera de aspiración de 2,2 metros, ofrece un diseño práctico y eficiente. Este aspirador es ideal para diversas aplicaciones desde el hogar hasta el taller, ofreciendo versatilidad y resistencia. Su función de soplado permite eliminar la suciedad suelta de superficies difíciles de alcanzar. Incluye una variedad de accesorios útiles, como una boquilla para suelos y ranuras que facilitan la limpieza.